Turifuriza mugoroba mwiza none shitwanywanyi w'ibiganiro byacu amarere hose hirya no hino ku isi twongeye kubahereza ikaze nga kuri nobonesha kuri ya channel ya Burundi News TV imbonesha kuri imwe rudende bandanya kubashikiza amakuru akomeye cyane amakuru yibutsa agaruka ku bigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi mu mugoroba ho kuri wa gatanu kwigenekerezo ya 27 kwezi no kw'icenda umwaka wa 2024 turabaha ikaze tugiye kurabira hamwe amakuru yibutsa akomeje kugenda aravugwa agaruka ku bigendanye n'umutekano nyine acane cyane avuga nga ku gihugu cacu ciza c'u Burundi akagaruka mu karere k'ibiyaga binini hirya no hino ku isi. Dore ingingo nkuru rero tugiye kugaruka muri kino kiganiro cyacu. Ibimenyetso simusiga birakomeza kugenda byibonekeza bigaragaza neza ko General Major Evariste Ndayishimiye Praiza wacu rongoye igihugu ciza c'u Burundi akomeje kugenda aragerageza by'umwihariko gutegura ingwano canga se gutegura intambara. Hari bamwe batajya umunwa bakavuga ko rero uyu mutegetsi yoba by'umwihariko ari umwe mu bashaka ko bohungabanya umutekano w'abanyagihugu canga se w'igihugu c'abanyi cy'u Rwanda ndetse gushika ubu ngubu ngo ubutasi bw'icyo gihugu nabwo rero bukabukomeja kugenda buramucungira hafi canga se bukabukomeza kugenda by'umwihariko burakurikiranira hafi ibikomeje kugenda biribonekeza canga se ibikomeza kugenda biragaragara. Ni mu gihe kandi amaze imisi haribonekeza ibibazo bikomakomeye cyane bigendanye n'umutekano nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, ariko kandi by'umwihariko hakaba hakomeje kugenda haribonekeza by'umwihariko ibigendanye no gutegura ingwano aho General Major Evariste Ndayishimiye yaje kugaragara aho yaje kugenda arasura zimwe mu ngabo z'u Burundi zikomeje kugenda ziragaragara cyane ziriko ziragaragara zirakora imyimenyerezo y'igisoda nk'uko bikomeje kugenda biragaragara. Ni igisoda gushika ubu ngubu rero by'umwihariko bivuga ko coba kirimo kirategurwa. Bamwe rero hari abavuga ko rero ari abasoda bagomba kuzojyanwa muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, abandi bakaba batajya umunwa bavuga ko rero ari bimwe muri ko birategurwa cyane mu rwego kugira ngo abashe kuba ahoshye hokotswe igitutu ku gihugu c'ababanyi. Mu nyuma y'uko rero bivuga ko hari bamwe mu bagerageje gutembagaza ubutegetsi bwa mu gihugu c'u Burundi ndetse na bamwe mu bagize uruhare mu kwiyamiriza ikiringo ca gatatu cy'umuhisi Petero Nkurunziza baba barahungiye muri ivyo bihugu by'ababanyi. Abandi bakaba ariko bashimangira banavuga ko rero by'umwihariko hoba hariko gahunda zo gutegura kugira ngo abashe kuba borongekwa muri Kongo. Turabirabera hamwe rero Perezida Evariste Ndayishimiye u Burundi kuri uyu wa gatanu kwigenekereza 27 Nzeri yarasuye ikosi ya bamwe rero mu basirikare bakomeje guhabwa imyemenyerezo ibategurira kwinjira mu gisirikare c'u Burundi nk'uko biriko biratangazwa. Turagaruka kandi ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa by'umwihariko akomeje kugenda aratangazwa kubigendanye n'umutekano politique diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Icegeranyo cyoshizwe ahabona n'umuryango Human Rights Watch uharanira agateka kazina muntu kiremeza neza yuko rero ibi gisirikare c'u Rwanda RDF ndetse n'abandi basanzwe bari mu ngwano muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bo bararashe bimwe mu bisasu biremereye cyane ku nkambi ya Mugunga iherereye ku butaka bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ni mu gihe rero igihugu c'u Rwanda cyarakomeje kugenda kirashinzwa kuba rero kigira uruhare mu bigendanye no gufasha abasoda ba M23 bamaze igihe barigaruriye ibice bimwe na bimwe ngaha muri Kongo. Icakora rero z'umwihariko ni ibintu u Rwanda rwakomeje kugenda rurahakana ahubwo rukomeza kugenda rurasaba Kongo rero ko yohagarika imikoranire yayo n'igisoda canga se n'umuhari wa FDLR ugizwe n'abakozi n'abasize barakoze ishano mu Rwanda mu mwaka w'1994. Ni ibintu kandi Kongo nayo ubwayo ikomeza kugenda itero twatsi ikavuga ko rero ibyo ngibyo atahantu bihuriye n'ibibazo ikomeza kugenda irabona ngamukera muri aka gace by'umwihariko muri Kivu y'amajyaruguru mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Ni mu gihe kandi bwana Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo arongoye Kongo aherutse gutangariza imibare rero yoba yaravuye mu byabo kubera ingwano, ariko kandi akaba yaraje kugenda aravuga imibare y'umurengera bakaba batanguye kugenda baramunyomoza. N'ayandi makuru rero akomeje kugenda aribonekeza cange aravugwa muri uno mugoroba. Turabahaye ikaze mwese inshuti banywanyi b'ibiganiro byacu abo mutwumviriza muherereye abatwumviriza by'umwihariko bari mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko bari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, abari mu bindi bice bigiye bitandukanye no hino ku isi ku mugabane wa Afrika mu karere k'ibiyaga binini nyine turabahaye ikaze ariko baratwumviriza muri uno mwanya. Abatwumviriza kandi by'umwihariko baherereye mu bice bigiye bitandukanye
by'umwihariko abaherereye ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, mwese turabahaye ikaze aho tugiye kurabira hamwe ido nido ry'amakuru akomeye cyane akomeje kugenda aragaragara. Abatwumviriza mwese rero by'umwihariko reka tubabwire ngo nimba ari ubwa mbere shitse ngaha rero kuri ndomboresha kure yacu anayanya Burundi News TV, bisonda kwanditse sabone kugira ngo ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu ubane natwe gatanu kuri gatanu, ndetse by'umwihariko amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Dore rero amakuru reka tuyatangurire nga muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Haraheze imisi rero by'umwihariko hariko haravugwa amakuru akomakomeye cyane avuga yuko nga muri kino gihugu c'u Burundi hoba hariko harategurwa ingwano zikomakomeye canke se intambara. Bamwe rero baragiye barashimangira ko igihugu c'u Burundi cyo bakirashaka kuzoga ibitero ku gihugu c'ababanyi, ariko kandi abandi bakomeza kugenda baravuga yuko rero boba ari abasoda bariko barategurwa kugira ngo barungikwe muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Hari bamwe rero batajya umunwa bakagaragaza ndetse bakanavuga ko rero ibikomeje kugenda biribonekeza ari ibintu biteye ubwoba, ndetse hari na bamwe rero bariko barashimangira bakanavuga ko rero ibikomeje kugenda biragaragara cyangwa se bikomeje kugenda biratangazwa ari ibintu biteye ubwoba. Mu gihe General Major Evariste Ndayishimiye rero by'umwihariko yaherukaga gusaba igisoda c'u Burundi yuko rero by'umwihariko cyokora iyo bwabaga kugira ngo kibashe kuba cyotanga imyimenyerezo ikomakomeye ndetse inagezweho. Biravuga ko rero by'umwihariko yamaze kuba arajya gusura ibigendanye by'umwihariko yamaze kuba arajya gusura ibigendanye n'ibikorwa by'umwihariko byo gutanga iyo myimenyerezo nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Biravuga ko rero yoba yasuye camps zigiye zitandukanye ziriko zirahererwamo iyo myimenyerezo abasoda, ndetse akaba ariko hari n'amasanamu ariko arabigaragaza ibikomeza kugenda birashimangira ndetse biranerekana neza yuko by'umwihariko General Major Evariste Ndayishimiye yoba ariko arategura ingwano ku rwego rukomakomeye cyane. Hari bamwe bavuga ko rero uyu mutegetsi yoba ashaka kuzoshotora kimwe mu bihugu bikomakomeye cyane, ndetse akaba ashobora kuzahura n'ikibazo gikomakomeye cyangwa se akaba yokwegera abarundi ibihe bidasanzwe. Abo rero Perezida Evariste Ndayishimiye yasuye rero nk'uko Perezida w'u Burundi yabitangaje ni abakomeje gutorezwa rero mu kigo ca gisirikare cya Kampu Mabanda yerereye mu ntara ya Makamba nk'uko riko yatangazwa. Iki kigo rero kiri mu bitando mu bigo bishika muri bitandatu biriko biratorezwamo rero abasirikare b'u Burundi mu buryo rero budasanzwe, ndetse akaba ari na kimwe mu bigo bikomakomeye cyane bya mbere nga mu gihugu c'u Burundi. Bivuga ko rero kiba gitangirwamo rero imyimenyerezo ikomakomeye cyane y'igisoda nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amwe mu masanamu rero Perezida Evariste Ndayishimiye yashyize rero ku rubuga rwayo rwa X yerekana yuko rero Ndayishimiye wari wambaye impuzangano y'igisirikare rero ariko arakurikirana imyimenyerezo y'abari abasoda bitegura kuba rero abasoda, gusa rero ntiharamenyekana ibyo yababwiye cyangwa se ibyo yoba yabatangarije. Amwe mu masanamu rero aragaragaramo rero bamwe mu basoda bakuru b'u Burundi barimo umugaba mukuru rero w'ingabo z'icyo gihugu General Prime Niyongabo asanzwe ari umugaba mukuru nyine w'icyo gisoda c'u Burundi. Amakuru ariko araturuka mu gisoda c'u Burundi aravuga ko kandi iki gihugu kiri mu myiteguro idasanzwe y'ingwano, ndetse iki gihugu kandi kikaba kirifuza abasoda bashika ku 500 byose. Kuri ubu rero abo basoda bari gutorezwa rero mu mashuri atorezwamo rero abasoda bato bato abarirwa muri 6. Ibyari rero bitarigeze bibaho kuva mu Burundi rero kuva mu myaka irenga za 20 iheze nk'uko biko biratangazwa. Umwe rero mu baofisiye bo mu gisirikare c'u Burundi araheruka gutangaza ko rero hariho amakuru y'ibanga ridasanzwe ari mu gisoda c'u Burundi. Muri iki gihe rero hariko amashuri 6, 2 by'umwihariko ari muri Kampu Mabanda, Makamba 2 ari muri Mutukura Cankuzo, ubwo ni mu ntara Cankuzo, ndetse na rimwe muri Kampu ya Bururi n'irindi rimwe riri muri Kampu ya Mwaro. Buri shuri urasanga riharugwamo rero cyangwa rigishwamo abaharugwa 800. Bivuze ngo rero igisirikare c'u Burundi kiragira ngo rero cyakire abasoda bashasha hafi ibihumbi bishika kuri 5 nkuko biriko biratangazwa. Harimo abatajya umunwa bakavuga ko rero General Major Evariste Ndayishimiye yo bashaka kwihumura ku bihugu bimwe na bimwe nga ku mugabane wa Afrika. Abandi bakavuga ko rero yo bashaka kuduza umubare w'abasoda afise muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo kugira ngo by'umwihariko bibashe kuba byomufasha mu gukomeza gusoroma y'amahera ndetse no gusahurayo amabuye.
yarakomeje agira ati rero ibi bintu byaherukaga kubaho rero mu gihe c'ingwano mu mwaka wa 2001 niho rero twakoze by'umwihariko aya amashuri ashika kuri 6 tunabigisha mu gihe gito cyane none ko rero icyo gihe twari mu ngwano ubu noneho habaye iki biraduteye impungenge birateye ubwoba. Andi makuru kandi ariko araturuka mu gisoda c'u Burundi aravuga ko rero abarimo guhabwa imyimenyerezo ari abahungu gusa mu gihe rero mu busanzwe hafatwaga rero n'abakobwa abari kwinjizwa mu gisoda c'u Burundi kandi ngo ntihari kurebwa ni ku kibazo cy'ubumenyi bafise nk'uko rero byari bisanzwe ndetse z'umwariko bikaba biravuga ko rero atamashuri cyangwa se ibindi bigendanye n'ubuzima bari ko barapfa kwitaho. Biravuga ko rero abenshi baba baravanywe mu mbonera kure ndetse n'abandi bagiye barafatwa hirya no hino. Undi musoda mu gisoda c'u Burundi yaravuze ko rero mu kubinjiza babashyize ku kibuga rero babereka aho rero biruka washoboye guheza rero icyo kibuga wese bahise bamwakira bayoye rero abo babonye bose cane imbonera kure ndetse n'abakozi bo mu ngo. Biragaragara yuko rero abari ngaha mu gihugu c'u Burundi badatekanye kubona abasoda bafise ubumenyi ahubwo rero bakeneye umubare w'abaja rero kugwana gusa. Ibi rero biriko biravuga ko kandi biriko biravugwa mu gihe igisoda c'u Burundi cyarungitswe muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo cakomeje kugenda kirahura n'ibibazo bigiye bitandukanye ndetse abatari bakeya bakaba bariko barashimangira ndetse baranagaragaza neza yuko ari impungenge ndetse ari n'akamaramaza ari n'ibintu bikomeje kugenda biribonekeza. Hari amakuru kandi avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yo barateganya kohereza bariya basoda muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo aho Burundi busanzwe rero burafise ingabo zagiye gufasha FARDC mu guhangana n'umuhari wa M23. Batayo 17 rero nizo zimaze koherezwa mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ndetse kuri ubu ngubu rero ngo hari gutegurwa indi batayo ya 18 ibisobanuye yuko rero mu Burundi buzaba bufiseyo batayo zishika muri 15 zishika muri 15 kuko hari eshatu zamaze kuvanwa nkuko biriko biratangazwa. Amakuru kandi aravuga yuko Burundi bufise muri Kongo rero abasoda babarirwa mu gihumbi nkuko mu bihumbi 10 gusa rero z'umwariko Perezida Evariste Ndayishimiye ngo akaba yifuza ko rero by'umwariko bozashika ku bihumbi 200 by'umwariko nkuko bikomeza kugenda biragaragara kugira ngo amahera rero RDC imwishura abashe kuba yo kwiyongera cyangwa se abashe kuba yo kwikuba nkuko biriko biratangazwa. Uburundi kandi nkuko bikomeza kugenda biribonekeza Uburundi kandi buravugaho rero kuba buri mu myiteguro y'ingwano mu gihe rero mu cyumweru giheze rero havuzwe amakuru yuko bwaba buri kwitegura rero gufatanya n'imiharimo nka FDLR ndetse na FRN mu mugambi wo guhungabanya umutekano w'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda. Ni mu nyuma y'inama yo kunoza rero uwo mugambi yahahurije rero mu ntara c'Ibitoke ndetse na Kayanza igisoda c'u Burundi ndetse n'abakuriye iyo mihari igiye itandukanye. Ibi ngibi ubwabyo kandi z'umwariko biriko biraboneka ndetse birinigaragaza neza yuko iki gisoda cyoba kiriko by'umwariko kirategurwa ku buryo budasanzwe ndetse akaba ariko hari n'abatajya umunwa bakavuga ko rero z'umwariko bafise amakuru agaragaza ndetse anerekana neza yuko z'umwariko icyo gihugu c'ababanyi coba cyaramaze kugenda kiramenya amakuru y'ibyo baba ariko barateganya gukora. Hari bamwe batajya umunwa bakavuga ko rero z'umwariko icyo gihugu coba ari kimwe mu bya mbere bisanzwe rafise ubutasi bukomakomeye cyane ngaha ku mugabane wa Afrika ndetse akaba ari kimwe mu bihugu gushika ubu ngubu rero bihagaze neza haba mu bigendanye n'igisoda mu bigendanye n'ibikoresho ndetse no mu bigendanye no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ibikomeza kugenda birerekana ndetse biranagaragaza neza yuko z'umwariko amakuru yihuta avuga ko rero icyo gisoda naco coba cyaramaze kugenda kitegura. Haraheze iminsi rero z'umwariko igihugu c'u Burundi ndetse n'igihugu c'ababanyi c'u Rwanda bidacana uwaka ahanini biriko birategwa n'uburyo Burundi bwongeye kugenda burashimangira ndetse buranagaragaza neza yuko rero bubabajwe no kuba icyo gihugu coba kiriko kirafasha abaterabwoba bahungabanya umutekano w'abarundi. Mu gihe kandi icyo gihugu c'ababanyi caragaragaje yuko rero atanyungu na ntoya cyoronka canke gifise muri ibyo bikorwa kiriko kirashinzwa kigaragaza neza yuko rero Uburundi by'umwariko buriko burakomeza kuhembera urwango. Mu gihe rero amakuru yihuta agaragaza ndetse akanavuga yuko rero icyo gihugu c'ababanyi ahubwo aricyo kiriko by'umwariko kirashinze Uburundi gukorana n'imihari igiye itandukanye igwanya icyo gihugu. Umuryango uharanira agateka ka zina muntu Human Rights Watch
uravuga yuko by'umwihariko muri uyu mwaka inyeshamba za M23 ndetse n'ingabo z'u Rwanda RDF zarashe takurobanura mu nkambi z'abasivile ndetse no mu tundi duce rero dutuwe mu bucukike hafi n'umujyi wa Goma mu burasirazuba bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ndetse ngibisatsu byaje kugenda birivugana abanyagihugu. Muri raporo nshya rero uwo muryango wabashije kuba woshira ahabona ku munsi w'ejo hari kuwa kane igerekezo ya 26 kwezi kw'icenda umwaka wa 2024 unavuga yuko ingabo za RDC FARDC ndetse n'imihari yitwaje ibigwanisho igwana ku ruhande rwazo rero zongereye ibyago ku banyagihugu bataye ingo zabo bari mu nkambi mu gushyira rero intwaro za rutura hafi yabo ndetse no kwinjira mu nkambi aho zahohoteye abazituyemo nk'uko biko biratangazwa. Human Rights Watch iravuga ko kandi yasabye impande zivugwa muri iyi raporo rero gusubiza kuri ibyo birego rero, ariko kandi kugeza iyi raporo yasohoka ko zitari zotanga zogira icyo zivuga. BBC Gahuza yarandikiye umuvugizi wa M23 rero umuvugizi wungirije n'umuvugizi wungirije wa leta y'u Rwanda n'umuvugizi wa leta ya Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ibasaba gusubiza ku birego bivugwa muri iki cegeranyo ca Human Rights Watch. Kugeza ubu ngubu rero BBC ikaba kiratangaza ako ata muntu n'umwe yari yotanga inyishu. Mu kiganiro BBC Gahuza miryango rero by'umwihariko Clementine de Montioye umushakashatsi mukuru rero mu ishami rya Afrika muri Human Rights Watch yaravuze ko kandi muri ico cegeranyo bibanze ku byabaye kuva mu ntanguro z'uyu mwaka ubwo rero M23 bagotaga rero duce dukikije umugwa mukuru rero wa Goma w'intara Kivu y'amajyaruguru bagaca inzira zirekeza muri uwo mujyi. Yaravuze ko by'umwihariko ko ibyo byatumye abanyagihugu bagera hafi ku 50,000 bari bahungiye rero mu nkengero za Goma babura umutekano, ahubwo rero bisanga hagati y'ibisasu bya rutura bya M23 ndetse na FARDC. Kugeza ubu ngubu rero muri Kivu ya ruguru abantu bagera kuri miliyoni 2 n'ibihumbi amajana rero baramaze kuva mu byabo kubera ingwano bose hamwe rero mu gihugu bose hamwe rero mu gihugu. Umuryango w'abibumbye ONU uravuga ko rero abagera kuri miliyoni 7 bambere benshi aribo uravuga ko by'umwihariko ko bagera kuri miliyoni 7 nibo bambere benshi rero kugeza ubu ngubu rero Republika Iharanira Rusange ya Kongo bamaze kuva mu byabo bahunga ahandi bakaba bari imbere mu gihugu. Clementine de Montioye rero yaravuze ko muri ico cegeranyo cyabo M23 by'umwihariko yabashije kuba yorasa ibisasu bya rutura byerekeza mu nkambi z'abavuye mu byabo ndetse n'ahatuwe abasina n'abasivile mu bitero bigera rero kuri 5 bigaragaza ko rero bitarobanura byishe abasivile. Muri ibyo kandi Human Rights Watch iravuga ko rero ko igitero cibi cyane cabaye kwigenekerezo ya 3 Gicurasi mu kwezi kwa 5. Icyo gihe Clementine de Montioye rero avuga ko rero mu gusubiza ku bisaso bya FARDC na M23 kandi barashe rokete nibura rero zishika muri 3 zo mu bwoko bwa milimetero 122 zerekeza mu nkambi z'abavuye mu byabo. Imwe rero muri zo igwa mu nkambi yica abasivile bashika kuri 17 abarimo rero abana 15 basiga ubuzima. Uwo mushakashatsi mukuru kandi muri Human Rights Watch yaravuze yuko uruhande rwa FARDC nago rero rwahohoteye abasivile, yongeraho yuko rero impande zombi muri iyi ngwano zitazirikana kurengera abasivile ndetse n'agateka kazina muntu. Yaravuze ko rero rimwe na rimwe FARDC n'abarwanyi bazwi nk'abawazarendo ndetse n'ingabo z'u Burundi binjiye mu nkambi bararasa bica abasivile barimo n'abana. Atanga urugero rw'igihe umusirikare wa FARDC yarashe urufaya rw'amasasu mu nyuma yo kwanga rero kuriha ibyo rero yari yanyoye yica umwana w'umukobwa rero ndetse n'abandi banashika muri 3. Nuko rero nyuma yaho abanyagihugu nabo baramwica nk'uko rero ababibonye babibwiye Human Rights Watch. Nkuko bikomeza kugenda bigaragara kandi uyu mushakashatsi yaravuze kandi ko rero bumvise ubuhamya rero bw'abavuga ko bafashwe ku ngufu rero n'abasoda ba RDC ndetse n'abagwanyi ba Wazalendo haba mu nkambi canga se muri kasho za Wazalendo baba bashaka rero kwambura abanyagihugu ibyabo nkuko rero biri muri ico cegeranyo cy'uyu muryango nkuko biri muri raporo y'umuryango w'abaganga batagira umupaka nkuko bikomeza kugenda biratangazwa. Human Rights Watch kandi
kandi yiko yumvitse ubuhamya bw'abavuze ko rero bafashwe ku ngufu n'inyeshyamba za M23 ko bafashwe ku ngufu rero by'umwihariko mu duce ziriko ziragenzura ubwo bari bagiye mu ngo zabo gushaka ibyo kurya. Ivuga ko kandi abarenga umwe rero mu bagore bato bati 10 bavuze ko bafashwe ku ngufu mu nkambi z'abavuye mu byabo zigoma ndetse no mu nkengero za Goma hagati y'ugushingo mu mwaka wa 2023 muri umwaka wa 2024. Human Rights Watch kandi irasaba FARDC ndetse na M23 ko bafata rero ingamba zo kugabanya kugirira nabi cyane abasivile nko kwirinda rero gushyira ibirindiro hafi y'inkambi z'abavuye mu byabo ndetse no gutandukanya abasivile basanzwe ndetse n'abagwanyi ba nyabo. Uyu mushakashatsi kandi ananavuga yuko rero abagaba b'ingabo bagomba rero kuryozwa ibyaha ndetse bakanagaragaza ingamba bafashe mu kubuza rero ko ibyo biba cyangwa se guhana babikoze mu gihe bamaze kugenda barabimenya. Human Rights Watch kandi by'umwihariko isaba ONU umuryango w'ubumwe bw'uburaya rero ndetse na Amerika kugumishaho rero ndetse no kongera ibihano ku bakuru b'umubare wa M23 ndetse n'abakuru bindi mihari yitwaje ibigwanisho abategetsi bakuru rero muri RDC ndetse n'abandi bariko baravugwa muri ico cegeranyo ndetse no bindi bihugu bigize rero uruhare canga se ubufatanya caha mu marorerwa aherutse gukorwa rero n'ingabo za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Uyu mushakashatsi kandi yaravuze ko guha intwaro imihari nka M23 ndetse n'abazarendo ikora ihohoterwa bishobora gufatwa nk'ubufatanya kaha mu ngwano. Ati rero mu by'ukuri turasaba impande zombi kubahiriza inshingano zazo mu mategeko mpuzamakungu arengera agateka kazina muntu. Inzobere zawe ni muri raporo yazo iyo mu Nyakanga uyu mwaka zaravuze ko u Rwanda rufise rero abasoda bashika mu 4,000 ku butaka bwa Kongo bagwana ku ruhande rwa M23, ariko kandi u Rwanda rwabiteye twatsi ruvuga yuko rero atamusoda wago ubarizwa nga muri Kongo. Icyo gihe mutumwa rero bwohererejwe umuvugizi wa leta y'u Rwanda by'umwihariko icyo gihe BBC ravuga yuko rero atigeze arahakana icyo kirego ndetse n'ibindi birego byo gufasha umwari wa M23 muri iyo raporo y'inzobere zaboni. Ariko kandi u Rwanda rwo rwumvikanye ariko by'umwihariko atanyungu gogira mu bikomeje kugenda biravugwa. Yavuze ko rero leta ya RDC nta bushake ifise bwa politike bwo gukemura amakuba rero yo mu burasirazuba bwa RDC bukize rero ku mabuye y'agaciro bumaze imyaka ibarirwa muri za 70 buri mu ngwano ndetse n'imvururu nkuko ikomeje kugenda biragaragara. Mu gihe gushika ubu ngubu rero ingwano zimaze imisi zisa n'izoroheje muri kino gihugu, ariko kandi abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda barahura n'ibibazo bigiye bitandukanye bigendanye n'ibibazo bigendanye n'umutekano muke cyane. Abandi bakaba bariko by'umwihariko barafatwa ku ngufu, abandi bakaba bariko barahura n'ibibazo bigiye bitandukanye nkuko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Turakomeza kugenda turakurikiranira hafi bikomeje kugenda biravugwa muri zino ngwano nzga muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Twongere gusubira amasaha ari imbere, mugira ibihe byiza.